Berrina'nın Ormuz GMS ürününü korona olduğum zaman kullandım. Korona. Çabuk atlattım. Çok şükür öksürüğüm vardı. Geçti. Teşekkürler demiş. Çabuk atlatıyor. Zaten Ormuz geçen bir beyefendi koronaya yakalanmış. 15 gün hanımıyla ayrı odalarda yatıyor. Kalkıyorlar birbirlerine yasak koymuşlar. 15 gün diyor hanımdan ayrı odada yatıyorum. O orada yatıyor. Ben burada birbirimize konuşmuyoruz. Ayrı odalarda. Tövbe estağfurullah. Ormuz GMS'de kullanacaksın bitti gitti. Ya gerçekten mi? Gerçekten tabii ki. 2 günde hiçbir şey kalmaz. Zaten korona varsa bir tanıdığım adam korona atlatmış. 14 gün sonra kemiklerde ağrı ve nefes darlığı ve halsizlik, derması, yorgunluk başlamış. Ne yapacağım ben abi? Hiç sorun değil. Kekik mini seti kullanacaksın dedim. Ne var kekik mini sette? Ormuz GMS, kekik, Afrika sardunyası, ulu hindiya. Bu kadar. Bu mini set yeterli mi? Yeterli. Tertemiz eder. Hiçbir şey kalmaz. 3 gün sonra aradım. Nasılsın? O elhamdülillah, Allah razı olsun. İyi ki varsın. Hiçbir şeyim kalmadı. Tekrar çalışıyorum. Tarlaya gidiyordum.